Hnub no yog ib hnub uas zoo sij hawm kawg nkaus uas peb txhua khub nyias coj nyias tus txij nkawm tuaj mus ncig rau lub liaj roob no, yog ib qhov chaw uas zoo kawg nkaus. Thoob plaws lub ntiaj teb no mas pom tau hais tias txhua qhov nrhiav moo tshab plhawv ntuj kawg na. Txhua nkawm niam txiv yog leej twg tsis tau coj koj tej poj niam lossis koj tej txiv tuaj, koj cia li coj tuaj, txhob tos txog hnub uas koj tus txiv ncaim ntiaj teb lossis koj tus poj niam ncaim ntiaj teb koj mam hais tias kuv hlub tias kuv quaj, thaum ntawd yuav tsis muaj nuj nqis rau koj lawm. Cov phooj ywg sawv daws, kav tsij maj maj, nej cov nyob rau txawv teb chaws txhua lub teb chaws kav tsij tuaj hnub no, coj yus tej txij tej nkawm tuaj sib puag sib qawg sib nwg ua li ub li no thiaj yuav lom zem rau yus, txhob tos hnub tuag na, kav tsij os. Ua tsaug ntau. Lub sij hawm ntxiv yav tom ntej no mus, peb cov uas qhia ntsig txog Yexus Khetos txoj moo zoo ua luam Hmoob, peb yuav qhia ntsig txog cov niam txiv lub neej uas tseem muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no rau sawv daws tau kawm thiab tau mloog. Yog li lub sij hawm tom ntej no thov caw ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ua tib zoo npaj tos thiab mloog ntxiv mus rau yav tom ntej. Ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, Vajtswv tij lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm Efexaus tshooj 5 nqe 22 mus txog nqe 25 tau qhia li no hais tias, nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej tej txiv lus ib yam li nej mloog Vajtswv lus. Rau qhov tus txiv yog tus uas kav tus poj niam ib yam li Yexus Khetos yog tus uas kav cov ntseeg. Cov ntseeg yog Yexus lub cev, thiab Yexus Khetos yog cov ntseeg tus cawm seej. Yog li ntawd cov poj niam ces yuav tsum mloog cov txiv txhua hmo ib yam li cov ntseeg mloog Yexus Khetos. Nej cov uas ua txiv ces yuav tsum hlub nyias tus poj niam ib yam nkaus li Yexus Khetos hlub cov ntseeg, thiab nws muab nws lub cev los txhiv cov ntseeg. Ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, nco qab ntsoov hais tias neb ob lub neej uas neb los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis ntev kiag li. Tus niam thiab tus txiv, neb tau los nyob ua ke yog ib qho zoo kawg nkaus uas Vajtswv tau pub neb los nyob ua ke tiag. Tab sis ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, tu siab muaj coob leej ntau tus tsis txawj sib hlub. Lub neej niaj hnub los kua muag thiab tsis paub hais tias xyov hnub twg txoj sia thiaj li yuav kawg mus. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, nco qab ntsoov hais tias peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis ntev tiag. Heev kawg los 50 60 xyoo xwb, ib leeg yuav tso ib leeg tseg. Ua cas nej lub neej nej yuav tsis txawj sib hlub es yuav niaj hnub quaj los kua muag xwb? Ua cas twb tsim nyog tus txiv hais rau tus niam hais tias kuv yuav hlub koj thiab kuv ua siab ntev rau koj? Ua cas twb tsim nyog leej niam hais rau leej txiv hais tias koj txiv, kuv tseem hlub koj thiab?